Tómas, þú ert kominn á nýtt heimili, vel tekið á móti þér hérna. Var þetta langt og strangt ferli að taka ákvörðun? Já, það svo sem ekki búið að vera langt, en það búið að vera frekar strangt, sko. Það ég búin að vera liggjandi dálítið yfir núna seinustu vikur, bara eiginlega eftir tímabil, sko. En ég svona hugsaði þetta vel og vandlega helgina og ég ákvað að taka þessa ákvörðun og ég bara nokkuð sáttur með hana. Hvernig blasir klúbunum svo Stjarnan með þér? Svona undanfarin ár þá hefur Stjarnan staðið fyrir mjög góðum árangri fyrst mér. Bara þú veist, þrír bikarmeistaratitlar held ég á nokkrum árum og loka úrslitin og verið alltaf frekar ofalega, þannig það svona heillaði mig alveg og svo þar að auki þá var laust pláss fyrir mig, þannig ég hérna það svona spilaði inn í því að tók þessa ákvörðun. Það voru eflaust fjöldin allar á klúbum sem höfðu samband var það ekki? Það svo skilst manni svona þegar maður leggur eyrum í jörðina. Jú, síminn fór hann aðeins að byrja að hringja eftir að duttum út og en mikið að ég var bara svona áhugi og spjall og en það svona en það voru nokkur lið sem ég hérna hafði huga henni í lokin og endaði með ég tók þessa ákvörðun. Þinn tími í Þorlákshöfn, nokkur árum hann? Bara frábær sko, ég hérna bara þvílíkt þakklátur fyrir bara það tækifæri sem Benni gaf mér hana, veist ég bara þvílíkt þakklátur fyrir það og svo bara hvað samfélagi tekur mann opnum örmum hana, þetta er bara þvílíkt flott fólk hana og ég bara ekkert smá þakklátur fyrir þann tíma sem ég var hann í Þorlákshöfn. Finnst þér hérna svona kröfurnar eitthvað að vera breytast í þingar þegar þú ferð til Þorlákshöfn og kannski ekki eðlilegt að menn hefur verið að krefja klúbin þar einhverja titla en það vantar ekki hérna í Garðabænum, þið verið krafður eitthvað? Já, algjörlega, ég hérna það bara eina ástæðan fyrir kominga í Garðabæn að mér langar svona að taka næsta skref fyrir mig að ég er búin að vera núna 2 ár í Þorlákshöfn og við tókum hérna, ég tók svona næsta skref fyrir mig þar var að komast í úrslagkeppni, ég hafði aldrei gert það aður, það var þvílík fín reynsla fyrir mig þótt maður hefði vilja gera betur en vonandi gerir maður það bara hér þá í staðinn. Glæsilegt Tómar, velkomin í Garðabæn. Takk hérlega fyrir það.